run lo sut mei ding i, himi kan ral do awknak ah hin ralkap minung na thei dan tlangpi thu in maw, ziangza si an hong so zo i, ziangza si kanmah CNDF in siseh, CB, CC lam in ziangtluk ralkap pawl hi kan thianfai thei zo, tin kan ti men ning maw, cumi siseh la. Cu ṭheh le, MGLI kha na takin vanzam in bum in thlak i, himi hi tu ṭum ah te vanzam i bum in thlak mi hi ziangtluk hrawng a kim ding. Cumi pawl in run si maw la, cun kan dinhmun kha ziangmi dinhmun ah kan ding, a sia lam maw, a ṭha lam maw, a lailak maw, a sir maw timi kha fiang deuh in run si maw la te, kami chat pathum te kha. Awle lungawi, hmaisa bik ah ralhrang kha Wibula lam in siseh, Taingen lam in siseh, Tidim sungah helicopter thawn siseh an rak thlak i cutin an rak thokmi kha si. Cumi ah khan ruahnak ah ṭihciah siar theih cu a si lo ruangah ralhrang 800 hrawng an si ti kha a thok ah rak si. Cun a mal khal si le cu hnak tam a mal lo ding, a tam khal si le a luai tuk lo ding i ruah a si. Cuih hnuah 300 hrawng nih khami khan do an do an do tikah an harsa ve, an cang thei ve nawn lo tikah sitku an ra pek i an ra bawm i an ra so i Taingen ihsin. Cumi le khami ah kha 300 hrawng an si ding, 300 an kim pei maw ti hrawng si. A ziang a va si khal le 1000 le ti hrawng kha an si. 1200, 1100 kiangkap khi si ding awm a bang. Cumi kha in rak nor dan kha si. Cunah Tidim i Kennedy ṭawng hrawng i rak ṭhuami ti vek a um. Cun hmun tinah kah awknak kha a si vivo tikah an celh ve lo. An celh ve lo i khatlam Wibula ram rami tla kha cu kan ṭheh zikzik ko ti vek tla thu um nain tuni tiang cu ṭheh suak cu a lang lo i Pathian zaangfahnak in neh vivo ṭheh thei dingah ruat ko sehla an tlan nasa, an letnet tla an tan, an tlan i phunphun in harsatnak an tong ve. Cun kan kaih ngahmi pawl tla tampi an um tikah cu pawl khan tarin hman le an harsat zia le an si zia pawl kha in sim ṭheh ko. Cuvek a si ruangah an sung nasa. Cun cumi ruangah tu kha Taingen lamah mawṭaw panga in an ra so ti kha si. Tute kan media hotu run sim vekin bawmtu a ziang vek an si, raisin ei in ra thlaktu men maw an si, ralkap maw an si, ziang an si ti kha fiang zetin cu a lang lo. Asinain kanmah lam i kan mipi ralkap lam i ruah dan ahcun cuti i ṭih dingmi thil cu an si lo. Kan kham thei ko, kan do awk rero, kan kap aw rero ko timi kha si. Cumna ah kha minung ziangzat ti kha cu a lang lo i minung mawṭaw panga in an ra so ti kha si. Curuangah cun 1000 ihsin 1200, 300 karlak kha in ra dotu pawl i, ralhrang pawl i, Laitlang myohpaing ra sim ding i kan Falam ram le Tidim ram i an rami cu a si hrih phot si. Cumi kha pakhatnak ah sisehla. Pahnihnak ah, Khimi pakhatnak thu kha malte na van sim zar ah khan ka van mang sal i kan thu ziang ka ti ning a va sau ciamco hlan ah khan himi hi ralkap 1000 Laitlang minung lu u yi ruat in le ral ram ruat in hi Laitlang ah ziangmi si a um i maw, cu ṭheh in Kawlram sungah hin ralkap in a Kawl ralhrang nih minung 1000 ihsin an nornak hi paiat si um ning. Khami te kha na thei dan in van hlawm thei ke maw? A mak ka ti deuh, Laitlang ah hin ziangmi si an hei hio mi um i ralkap thawng leng i in rak nornak i himi thla thum te sungah maw? Himi hi na hmuh dan te, khami te kha pahnihnak le pathumnak na luh hlan te ah khi an um maw Kawlram sungah hin? Si a thok ahcun si neh rori dingin ralkap 700, 800 cu kan neh tuk ding ti i ruat i ra so cu an si. I a dik ah cu khami election ruangah a si ko. Election kan tuah ding i cumi ah Laitlang ah siseh, Kawlram pumpi a cang thei tawk i Tuluk PR thawn, Tuluk bomnak thawn ti cumi kha ziang si, yuikaupuai kan tuah ding i cozah ngaingai kan si, civil i, ziang ka ti ding, mipi i hriltlinmi kan si timi kha leilung tlun ah piah an duh tikah khami ruang i rak do thok cu an si ko. Asinain Lungchungyi le Siyi a yah siseh, Laitlang myohpaing khi India nesat kan si ve. Theih cia vekin Cikha lam, Tonzang lam ihsin hinah kan Tidim ram, Falam ram ti, Ṭio lam khi, Rih lam siseh, khinah a tluan in ti Thantlang peng khatin a zaten kha India nesat kha va si vivo. Khi Laitlang ihsin, Matupi ihsin, Mindat ihsin khinah Yakhaing ram tiang kan ti pei cu ti, Palewa tiang kha, khami hmuahhmuah kha an sungsung ve a si tikah cun rampi thawn tla an sinpi nawn lo cu. Tu India tla ngaingai ti le Laitlang thawn napi setsan awk ding kan nei ve ko mi khi kan lungrual lo ruangah kan setsan thei hrih lo si. India kumpi cozah thawn rori khi nasa takin AA tla cu ṭaio in rori an dawr aw zo. Cuvek si, curuangah kan lungrual a ṭul timi tla ka run sim duh maw? Curuangah cun nesat kiksa kha cozahpi pakhat hrang kan si ve ti an ti awk tikah cun in long ṭheh sal i hlanlai i an um vek kel i um thei kha cu an duh ko, an si kui in cun. Asinain kannih kha Tuluk PR vekin India nih PR le ziang ngaingai kan tong ve lo tikah kan ṭang thei kan ti pei cu ti. Asinain a poi zetmi cu Tidim le Hakha ah kha ralhrang an um laimi kha a poimi si. Curuangah myohpaing kan lak ngah si le cu myohpaing sin ṭawngpaing ah kan do vivo ding ti vek si kui in tampi cu an nei dingah ka zum. Sinain tuni tiangah cu kan kham thei ve i kan mipi ralkap pawl an ṭangnak zarah le kan mipi i kan Laimi cu kan farah tuk i kan thei ko i kan sumpai mipi i khonmi tete thawn va do rero kha a si ko tikah cumi kan domi nih kan kham thei hrih, Pathian nih tla in umpi ding i kan kham thei vivo cu kan zum. Cu a dihkah cu a hlan vek kelte i ralhrang i ukchuk i fehpi sal, thui uk vun tuah sal, kan mipi i hrilmi an si ti vun langter i tuah dingmi kha an tumtahmi a si ko. Cumi kha cu tumtahnak kha va si. Amah lawngte rampi kan uk lai a si, kan uk a si an ti hnu hnu tu kumkhua an sungkhan hlan lo cu khami kha an tuah rero dingmi kha a si ko. Ruangah cu hlanlai vek dinhmun kha feh kan duh ti kha an ruah dan cu a si ko timi te kha sisela, a si ko, ruah dan cu phunphun um ding i te. Na sim dan si le cu nesat kan simi zar kha an haihiau bik i cumi kha India pawl hmaisawng deuh thawn nesat kan sinak kha cumi ngah duh sal rori a Laitlang kha an hong bei bik ti kha a point bik kha si pei cu ti. A si ko, nan pakhat a um lala mi cu tunai ah Buchuk kum maw nih tla kha anmah KIA 65 kimnak ah kha a sim cu ti. Kannih Yakhai, sorry, KIA ihsin ti, khina Naka ah Laimi ah, cun a hngiami data ah ti, Sagaing Daing, cun Makui Daing khi pawl khi NUG thawn maw, khami kha cozah pakhat a dotu cozah dinhmun khuarnak dingah kha an hmio ve cu. Cumi tikah khami dingah kha Laitlang a luat mioh cih ding timi khi hmio a um nasa. Cutikah Laitlang a luat mioh a si le cu khami kha ṭanhmun khuarnak ah kan rampi dothlengnak i ṭanhmun khuarnak i ṭha zetmi Laitlang khi a luat mioh ding a si ti pungsan khin a ṭong suak si. Cumi tla kha a tel vivo lai ding tiin ka ruat. Cutikah cu a hngiami le Laitlang le a Yakhain le Makui le a KIA tiang Naka tiang kan kom awk ṭheh a si le cu hmunhma ṭha zet ah kha dothlengtu pawl hrangah a suak ding i tikah neingan daga i bom awk dan siseh, phunphun kha a ra vivonak ding khalah a rem zet ding timi kha sisela ti. Cun vanzam khal le Paletwa a ṭum thei, Falam lala khal hman ah ṭum thei, ramdang nih in bawm ding tikcu ah maw? Cuvek kha kan thleng vivo ding a si ruangah cun an hrangah cu, ziang ka ti ding, a chingchauh, Kawl ṭong kan sang sele cu a ṭihnung zet, chingchauh an re kan ti pei cu an hrangah cun ti kan si ve timi kha Laitlang kha pinepi pakhat kan si ve thawn cu, hmun rem zet a rak si ve timi tla a tel ding tiin sisela ti lungawi. Cutin si le cun khimi bet ah khin hi tluk ralkap inn ah thawng leng ihsin, Kawlram sung hmun dang ah te hi an nor i, an normi ah hin iang an bang. Khuina pawl lo si an nor maw, Sian Hmiauh lam te, Kachin lam te maw, hi vek hi an nor tampi mang, a hrekkhat i an sungsal tampi ummi, himi pawl thawn tahkhin ah hin te hmun dang ah na theimi um maw? Hi tluk lawmam ralkap pawl maw? Um ko e, tu hlan ah himi dothlengnak hlan ah, Kachin kha napin kan chim hung ding an ti lai khalah 800 lai pok ko. 1000 kiangkap i pokmi kha cu an sitsing i tumpi rori kha a si ve. Cumi le, Karen ram tunai i, iang si ta, a lawng min te a si lo te aw. Zo si ta, an siangpahrang hlun hmin pu in Aung Zeya si cawng pan te ti, Aung Zeya si ta in ka thei. Cumi si cawng in kha, khin ah, iang si Karen ram, Myawaddy zin kha tlangpar ihsin an va, an ṭhuat awk ciamco i kha zo si, buchuk a chit, saw chittu te. Saw chittu. Aw, saw chittu te pawl nih an rak bawm ruangah kha an rak tlang ngah kha a um ding. Cuvek kha sitsing i tum pipi an si. Cun Yakhain khalah an tuah ko. 1000 rual thawn ralhrang an feh thlang timi a si le cu sitsing i tumpi khi a si. Cumi kha cu a fiang zetmi si. Cun, khimi ah tla kha a netnak i TNLA an ṭhua lai fang i, ziang si, Tuluk ram i Ngingchian yi hrang ruang i Tuluk pawl nih an ko i cumi zikte hrawng i an phih a pek awkmi, an ṭhua awkmi tla kha a thawngtel an feh ve lala. Curuangah cu sitsing i tumpi cu a si ti kha, kan thinlung ah um sala. A thawngtel i chitet i sitsing i an tuahmi kha cu, raldonak tumpi tluk i an ruahmi si. Cumi kha kan Falam ram ah tu hi an lut si, Tidim ram thawn ti. An lut i Tidim ram hnakin Falam ram ah hin nasa takin tu hi kan tuar rero i, asinain Pathian zaangfahnak in kan kham thei rero. Sitsing i tumpi, atu ta kan kham thei a si tla cun anih lam khalah an beidong zet ding i si. Cumi te kha pakhatnak in sutmi sisela, karlak ah sut dun nei le cu thudang kan bet ding i, cu lo si le cu bawm tlak zat le iang ti vek kha si ta te aw. Ka ron bet ding i, cuna Kawl ralhrang nih Kawlram sungah atu himi dothlennak sungah sitsing i a tum bik a tuahmi ah Falam ram maw, Laitlang Falam ram lawng hman si lo, Laitlangpi kan ti men ning a huap zawng in iang ah ti le Tidim lam tla an lut, Falam Tidim lam ka ah khan ṭhen thum ah ṭhen khat an lut i ṭhen thum ah ṭhen hnih kha Falam ah an rak lut tikah cun Kawlram sung i sitsing i a tum bik miangmo Falam an rak lut ti kha kan mipi nih kan theih ding tikah cun iang tuk in kan tang ṭul zia timi kha kan mipi nih kan fiang ding. Curuangah tu i a rak zohsun pawl kha kan screen i nan hmuhmi Zelle number kha 4632395819 ah in rak bawm hrih ko u ti kha Kawlram sung i raldonak pi cang tum bik a simi boruak kan Laitlang ah a rak thleng kan ṭul zet ti kha kan ron lo sawm duh bet hrih si. Cule cu thusuhnak pahnihnak kha in ron hlawm sal aw le. Bawm vai ziat a tlak ding ti hrawng si ti aw. Aw, iang tuk in bawm an hmang maw? Cu an sitsing i kha. Himi sitsing i hi, khi, iang ka ti ding, Kalaymyo hrawng hrang i rak tawlrel i ramin an si lo. Naypyidaw ihsin a ṭhu sitsing i an si tikah, Naypyidaw ihsin direct kuat kemi kha an si. Cutikah anih kha bawmnak ziang ka ti ding an dil ol, pakhatkhat an cang a si le, Tayin cumi i rami, Kalaymyo Tayin i cumi rami, hmundang Tayin i rami ti si loin, a ṭhu sitsing i Naypyidaw ihsin special deuh i an rami a si ruangah vanzam an phone ve ten, iang ka ti ding, an ngaihsak. An ngaihsak i an ra bawm, an ra bawm. Rawl kan cem an ti le an ra bawm. Yikhe dung tla, tidai in ding an nei lo, yikhe dung tla an ra thlak kha maw? Kha vek kha si. Curuangah cun, vanzam hi, Bom an thlakmi kha kan dong, kan DS i a run simmi ah vei 1850 hrawng a ti ti. Cumi hnuah hi zarh hnih, zarh thum lai feh thlang tikah cu vei 2000 a nai thlang si cu bom an thlakmi maw? Vei 2000 nai zo a si. Cun vanzam hi an hmin tla ka sal cawk lo e, kei, Waithual an ti, a ziang an ti, 17 e, an ti ciamco e, a phunphun kha si. Rawl thlaknak siseh, letnet thlaknak siseh, a tidai tiangin, ei le in tiangin an harsa thluh i, tidai in ding nei lo rori tla kan hnenah ra tlan ngah kha an um ko tikah ti tampi, ziang si, an harsat zia kha thei si. Curuangah cu a tlak tam hleice si ko, tuṭum cu bom kha. Ziangahtile an harsa tuk tikah tu le tu vanzam bomnak kha an dil. Cutikah cun vei 2000 zik a kim thlang si cu, vei 1900 kiangkap hrawng bom a thlak zo a si cu. Cumi zawn te kha ka run lo sun i a dang na feh hlan ah MJ lai pate maw, Falam Muting lai ah khan hi te kan bom in thlakmi pawl, bom in thlakmi pawl hi DS nih a rak report mi ahcun 1000 leng in kan rel thei si kho. Cumi thawn tahṭhim ah hin a let khat rori si ual ti. Cutikah hin a si. Cule khalai kha cu hmun khat te a si tikah ti. Tlangpar vankau tayin kha, hnit cheuh sit kha a si tikah a hmunhma tla kha peng hnih vuak vel hrawng sung i thlak kha si tikah vei 1000 kha a cip neknek ko. Vei 1000 khat cu a tam tak si ko. Sinan atu kha cu hi lamah Taingen ihsin a thok zo cu maw? Taingen ihsin a si tu Khuangli khimi karlak hmuahhmuah ah kha a rak si rero zo. Cun Varung ah si, Zawngkong ihsin Varung lamah si, cun khinah ziang si, Uibula ihsin khinah atu i an do awknak rero ti an khua pawl hi kan sal tam lo men a ṭha in ka ruat i, kan sal lo mai ding i, cunah khami pawl kha an nemi kha a kau ve tikah cun, cun ralkap kha an cang sual ve lam hmang tin ka ruatmi cu an ṭhek awk i ram ah an feh i, zinpi zawh lo in an rami kha an hmaan maw, an ṭha maw, a ziang hrawng maw a si, kan kham theinak an phuaih kuai ve tikah cu, an dar awk ve tikah cu kan hrangah tla do a nuamnak tete tla um tla bang. Sinan zinpi ngaingai in ra khal sehla cu a hlawmhlawm in kan do thei thotho ding tla a si men thei ti thei lo. Cu ruangah cun an ṭhek dar awk tuk ruangah vei 2000 zik te lai bom a thlak kha, khat lam khat lam in sitku dil kha a tam tuk tikah cun, specially Naypyidaw i rami si tikah cu vanzam le ra so hluahhlo tikah cun, bom a thlak a tamnak san cu si ko. Asinan Pathian zaangfahnak in khai bom thlakmi in kha, ziang ka ti ding, an thlak zat le an cem zat le an tuah zat thawn cu Pathian zaangfahnak in kan him zet ko. Tam em em khami ruangah kan thi ciamco lo ti, thi hnih khat cu um ko nan, hliamtuar kan um ko nan, cuti napi a thi ciamco kha a si lem lo tikah Pathian nih in umpi ngaingai timi kha a si, vei 2000 lai a rak ra leuhleuhnak san cu cuti hrawng in kei ka rak tongtat ve si. Si, sisele cu neta tla kha malte ka lo sut cingcing ning ruangah kha, a thu kha na simmi sungin sin kha thusuh ning kha a pawt sal rero cu ka von mang sal rero i maw? Cun na kha in rak thei thiam awla. Cumi si le cun mitu na relmi zarah khan hramlak in khan rak ra tikah hmun hnih an buai deuh cang kan ti i, atu neta bik hong somi minung 300 kiangkap, 200, 300 karlak pawl kha zinpi an ra ti kan thei i, Thinshu sakhan tiang kha an hong thleng i, inn tla an khang, biakinn tla an khang ti kan thei. Hi pawl kha lamzinpi an ra nan ziang tin si himi kha an hlo tu hi lamzinpi an um nawn loin khui a si an vak vai, an hlo maw, ziang an cang maw, an ziam ṭheh zo maw? Himi kha lamzinpi ra cing khalin an rak Falam ram cu an rak lut thei cuang lo thotho hi te hi hramlak ra le lut thei cuang lo, lamzinpi ngai ra le an lut thei cuang lo. Himi ah rel duhmi na nei maw? Si, khami kha a kap le kap ah an sung an inn kham thei ual ti an thei tikah cun cunain an fehnak san cu a si cek ding i, asinain kan zinpi khalah kan kham thei thotho ti cu a fiang Pathian zaangfahnak in ti, Pathian ṭhatnak kan co a si ko. I kan kham thei thotho tikah cu kap awk ngaingai kha cu a tuar in an tuar lo ve. Tulai cu niping ah le an thiam ve nain, kanmah, ziang ka ti ding, Lai ralkap pawl tlukin, mipi ralkap pawl tlukin an hmang thei lo deuh tla a bang ti. Annih kha an lian zet i paisa tor le cheng thawn, letnet ṭha ṭha thawn an ra ko nain, an do thei ve lo a bang. Cunah an tuar lo si ko. An tlan, an ṭhek awk. Cu hnaihnoknak kha kan pek nasa thei ve tuk tikah a thimi an thi, hliam tuar an tuar, rawl ei ding ah an har, a khati thawn a si tikah kha an hlo vivo, an hlo vivo nak kha a si ko i, felfai te theih cu tikcu ṭul deuh ding a bang, khoi ah an thleng i, ziang vek ah an feh i, an kir maw, ziangtin si an relh hrih maw, timi kha cu a fiang ciah lo in ka thei tu fang ah cun maw. Aw. Cumi si le cun zinpi ra an si tikah cun an mawṭaw le an thilri pawl tla kha cu khatin tlanpi le ngah nung si lo. Cutikah khin a dunglam hmailam in hnget ṭaih in kan rak do si pei cu ti, khati an rak vaivuan theinak cu si ko lo maw ti? A si, aw, si e. Cumi cu cuti si ko. A ziang ti, an ral do dan, an strategy taktak kha cu kan va hmu thei cuang lo tikah ti. Cu an hlo i, an tuar lo i, khi ziang ka ti ding, Laitlang cu hmunrawn thawn le bang awk lo tikah, Laitlang milai kan si ve tikah, kan mipi ralkap pawl kha cu phunphun in Laitlang ṭanhmun ah kha cu in tluknak ding cu um cuang lo. Mah lawngte kan sumpai le an hmanmi in a kua awk tuk tikah kha kan harsat ṭheunak men kha si ko. Cu lo ah cu an tuar lo rori si ko. Tu khal le hnaihnok an pek thei rero tikah an tuar lo rori si ko ti cu. Si, si. Aw, hitawk ah comment lam ah in rak simi lungawi um zet. A dar in an tlan tikah khan mipi tla kha an ningṭih zet an ti, ziang a ti le. A si ko kha ca dik. A dar in an tlan tikah cun khui ah um maw rin lo pin mipi nih lo feh le khuavak nih khan an tong pang cun ṭihnung um cu ziang a ti le. Khimi letnat kai an si tikah khan ṭihnung zet i mipi an ningṭih zet tiin comment nak ah in ron sim ten kan lungawi. Cu hlei ah Tuphe lam ah an um an ti ko i, mipi lam i thusimnak si ko. Khimi tla tampi kan ralring zet thiam ṭul ti kha kan ron lo sim duh. Kan lungawi mipi lam kha comment lam ah thuhla nan sut duhmi le sim nan duhmi kha in rak sim uhla kan rak siar ringring ko ti kha mipi lam kan ron lo theiter duh. Curuangah hi tunai netabik i tini sun i ralkap minung paruk a lin win mi maw? Cumi pawl kanmah hnen i a rak rami pawl kha, cumi pawl hnenah khin teh khi thuhla theihmi ti vek teh khi a um maw? Khami pawl te ziangmi si timi pawl te kha in hlawm theimi um leng ron hlawm thei pei maw te? Aw, khami ruangah kha an information tampi kan thei kan ti pei. Cuti an thuhla tampi kan thei i, cun ka sim zomi a tla a tel ko. Kan kai ngahmi, kan hnen in ra tlanmi pawl nih kha kan rilrawng tuk, a celh in kan celh lo ti rori si ko. Kan celh lo i, cunah cuvek cuvek in kan harsa timi kha an ṭanhmun khuar awk dan te, an harsat thu kha, kan harsa tuk rori kan ra tlan si ko an ti. Cumi kha cu an thuhla cipciar pawl kha cu ka thei ṭheh lomi tla um men ding nain an harsa tuk ruangin ra tlan si. Ei in an harsa, hriamhma tuar an tam, phunphun rori kha an tuar nasa tuk rori si ko. Ei in in an tuar, it thei lo in an um, cun drone nih an va pel, an va ṭhua si le an lau, an ṭih, an tlan, cuti rori si ko. Cu ruangah an ralbawi pipi khal te ziangti hman in tuah ngaihnak le ti ngaihnak an thei ve ce lo. Cumi kha sette in kan hnaihnok thei ṭul timi kha kan mipi nih in theisak ṭul. Cumi kan hnaihnok thei dingah cu sumpai thotho kha ṭul. Kan Lai ralkap pawl, kan mipi ralkap pawl kha an cak tuk, an ngam tuk, an tuah thei tuk, an thiam tuk zo. Tu ah ralhrang pawl rak ra pawl hnakin cu a let in an thiam si mai, thil hmuahhmuah. Mah lawngte neingandaw kan ti ding maw, rampi, kumpi, cozah vek i ummi sumpai an hmang ngah ruang khi si men. Cu lo ahcun in tluk lo lawlaw. Cunah kan do theinak ding, sumpai malte sin hi zat an do theimi tla hi mak ngaingai Pathian in umpinak rori a si ti kha kan thinlung ah ruat in kan ṭangtlang cio pei. Cumi paruk te pawl i simmi cu cuvek kha a si ko. Cun tu khal cu hriam, ziang ka ti ding, hriam hmatuar khi 70, sawm ziat lai maw an um cu. Cumi kha vanzam in ra thiar an tum ti kha tarin kan ngah ve, kan lam nih ti. Khami tarin kan ngah ve tikah hnaihnok ṭul, va ti ṭul, va ngiar khi cokbuai ṭul si ko. Khavek tiang ziang ka ti ding, ral nehnak dingah cu a dam sun, um sun pawl kha ṭih ko, lau ko, har sinsin ko, rilrawng ko, kan tuah rori ṭul kha a si mai. Kannih cu Pathian zaangfahnak in a mipi lam ṭang kan si tikah rilrawng ciamco kha ral do ti cun rilrawng caan cu tam zet ko ding nain a khua hmuahhmuah le a mipi rori ṭangmi kan si tikah cu khati lunghlo le buai kha cu kannih kha cu kan tuar lo tikah anmah lam kha an buai nasa. Cu ruangah cu kan neh deuh ko, kan kham thei ko, thlacamnak thawn siseh, a phunphun in a mipi ṭan rori in kan ṭang hai pei ti kha ka run lo sawm bet duh hai si cu. An tuah i thingtla, thinghrampi pawl tla an vat ciamco an ti i khitawk in kha phurawk le tuamhlawm awk ciamco kha an tum an timi hi teh thungai si maw timi pahnih kha in van simfiang thei pei maw? A si thei ko, ziangahtile a thlak lamah kha cu ṭumnak kha ṭul tuk lo i ti, an thlak awk i hridai in tla siseh phunphun in cu an thiam lo thawn an thlak awknak hmanah khi hriamhma an tuar cia ve ṭheu cu. Cumi kha thlak awk lam kha a si. Sinain atu i mina pawl le an sivai nih le celh lo, an umdan le an celh lo, an ai an hram, ei in le um cuang lo, si le vai le an har ve thotho tikah kha khati i rak phur ding an zuammi cu si. Asinain ziang ti cia le an bualrawn vek an lai i ra ṭum thei ding timi kha cu helicopter te si ko ding i cuti ciamco kha ṭul cuang lo tikah a ṭum thei mai ko dingin cu an tawlrel ko ding cu maw? Asinain khami kha buai ko, hnaihnok ko, kan va ter thei ṭul, kan neih tuk ngam lo le hmanah a drone in maw, khoi ah si mipi an um i an ralhrang mipi an ṭanhmun an khuar i an relhnak, an umnak, cuvek kha drone thawn siseh, sniper thawn siseh, a phunphun in kan ter nasa i kan hnaihnok rero a ṭul timi kha si. Cule an mina pawl an thiar thei awk lo a si le buainak a tum sinsin ding i an harsa sinsin ding ti vek tla a um ve. Si i a ya a ka ti. Cun kan mipi ralkap lam nih tla cu cumi cu an thei tuk ko, an zuam rero, an ṭhua rero ko timi kha sisehla cun a sumhrang lam tla cu 80% hrawng kan ṭheh ko ti ruahnak lam kha si, neh zet ko timi te kha sisehla cun Surbung Airport cu si e, an tumtahmi an feh ti cun kanmah i ruah dan, kanmah lam i tungtat chiat le kan ruah dan ah cu 100 ah 100 kha a si ko. Ziangahtile hnicheu seat kha cu a bal ṭheh vemi a um ding. Cun an lut sal a si khalle kan neh cianak a si, nuam an ti ve cia lo men thei ti. Curuangah hnicheu seat vankau khi kan luah sal ding ti vek cu khi reipi hnu ti vek i kan neh hrat lo i punghman tein an cak sal pang a si lo ahcun ka zum lem lo. Cun khi a ṭhaka hnit vek ah le kan rak neh neknek ve ti, Pathian zaangfahnak in kan rak neh ve tikah khuasung ah khitin an um ciamco ding cu ka zum lo. Curuangah vanzam krawng um cia a si ruangah le building maltete um cia a si ruangah khi Surbung khi an pannak cu a si ko ding. Asinain an harsa ve nasa ding, an tumtahnak cu a hmaan ko nain khami lut hlan hmanah hi vek si a, an va lut khalle cu kan va do thotho ding cu maw? Vanzam, vanzam hi ngaingai ti le cu kan ralkap pawl, a dotu ngaingai pawl khi na tuk in a ṭhih ve lo cu. Curuangah cu anmah lam tla ṭhih thei, 50-50 kan si. An bom thlak le hi America lam vek, Israel pawl vek i pit hman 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 i kap thei kha an si ve ce lo. Tikah cun an sual ve ringring. Cun pit hman hman um lo i va thlak men men hman khi an nei cu. Curuangah anmah lampi ah tla tlak thei. Curuangah cu khami tiang an thleng ding khi cu a har zet ding. Sinain cerek maw, drone maw, sniper mu maw, a ziang si kan ṭul timi kha cu mipi nih in theisak uhla, cumi pawl a um phot ahcun an luah thei hrimhrim lo ding timi cu Pathian hmin in, ziang ka ti ding, kan ruahsanmi cu a si ko timi te si la. Thei ding in kan lo beisei cumi te kha, one, two, three te kha, a thuhla kha pe awk ruangah kha, cumi kha ka run lo sut duhnak si maw? Lungawi. Si, a lungawi um zat i himi thu ah hi, ziang ka ti ding, July thla buainak ruangah kha tampi Falam ram ah kha buainak kan tong ka ti pei cu ti. Cumi ruangah khan hmun dangdang ah tindan in siseh, a phunphun in a langte va timtuah awknak te kan va nei vivo hmun tin ah ti kan fehnak pawl hmuahhmuah a detail sim ding cun rem lo men thei te ruangah siseh cun, ziang ka ti ding, mimal tete ti 50, 100, 50, 100 ti vek tete in tindan an feh, an kir, an va tuah ti vek kha a um vivo tikah hmun tin ah a si. Cun annih nih in theinak kha cu pakhat lawng kha rak si ti, cumi kha a va si. Sinain tuṭum i ralhrang an ra so tikah cu bungyan tu Kawl ṭong kan vun sang lala ding i, ralhrang an rak ra tikah cu zapi theih, mipi theih kha si tikah cu do dingin kha pok veve si. Sawm awk ciamco cu ka thei lo si, kan sawm awk lo. I asinain Taingen ihsin ralhrang an ra, Tidim ah an thlak awk an ra, Uibula an so ti tla cu, Uibula tiang tla cu an rak um cia pawl nih cun rak kian thluh men cu maw? Cunah cu kannih kha cu ta to rero le hmun dang i tindan feh le ziang kan si thawn, kan rak lut lo ka ti pei cu. Asinain Uibula thleng ihsin kha ralring tein lut cio i va tuah kha si ko tikah, cunah kha kan, ziang ka ti ding, bawm awknak kha a ra. Cun ralhrang pawl a zatel zatel i ra so ti cu an thei ve tikah cun an rak ra, in ra bawm, cucu feh dan cu si ko. Cutikah ziang ka ti ding, veikhat ah tla ka sim dah zo, online i fundraise kan tuah lai ah ka sim dah zo i, ziang khal lo le in rak bawm dan kha ṭha tein in bawm i kan vun kom awk tikah cun ṭha tein thurelnak an nei i Falam i CS in kaihruainak in feh siseh timi kha hlan lai i CJDC te, Chinland Joint Defense Council maw si, committee si ta, committee bang te, khami lai i law an rak neimi te vekin a nekhan pawl i duhdan in ral kan do ding i, cun ṭhen awk dan le hriamhrei kan ngah tla siseh, ziang maw ti ralhrang lam ta kan long ngahmi um si le, cuzat cuzat kan ṭhen awk ding timi pawl dan tete, dan terek tete an neimi kha an thlun in ka hmu tuṭum ah khan maw. Cucu kan CS nih cutin cutin kan do ding timi kha sinain dotlang ti tikah a phuai tete te an va feh i, cule an ṭang zet, CC lam kha. Cun ziang, zo pawl, CDF zozo an tel te, ti vek kha cu, a detail kha cu fiang tein ka thei lomi tla um tikah kan rel lo mai ding i, a dik ah a hotu kha cu CNA si ko. CNA nih kha, ziang ka ti ding, sayik hmuahhmuah, ei in hmuahhmuah, anmah tein an tum awk i an do ve nasa ṭang lawlaw si ko. Cumi ah ka vun mangmi cu Mizoram in khuallian rak ra i an Chief Minister i, Mizoram Chief Minister i advisor pi rori kha si. Amah nih in timi cu, hivek nan tong le a ṭha. Cu lo cu nanmah le nanmah nan do awk ciamco. Himi ralhrang a cem pang si le nan do awk lala men ding ti vek kha in ruah. Cunah Manipur tla cu vek thotho an si. Anmah Meitei an do le tlangparmi pawl kha an rak lungrual ṭheh nain cumi um lo a si le cu anmah le anmah a Kuki le Naga le ziang si, Thado le ziang maw, ziang maw kha anmah i Tainta pawl kha an rak do awk ciamco ti, cu vek tla kan hluan pang pei maw ti kha phan um zet. Tu fangte cu ziang khal lo le ralhrangpi kan bongyantu dotlang kan si ruangah, nang cu na in do aw, nang cu na in do aw, nang cu nan i phuai cutin cutin do ding timi kha, Falam i kan ralbawi nih, CS nih kha ṭawan a chiah i cutin lungkim tein an dotlangmi a si. An ṭangzat, lung awinak ngaingai si ka ti pei cu Pathian zaangfahnak in ti. Cunah, tufang cu bungyantu do kan si vekin lungrual tein kan do ko, ṭul dandan in kan ti thei ko timi kha sisehla cun, letnet kan long ngahmi tete tla kha nekhan nan si si tiin, ṭha tein sayin zaya te thawn an apok ko. Asinain, raldo ti lai cu hman ṭulmi, an long ngahmi hman cih tla cu tampi a um, cuvek thawn cu phunphun kha a si ko timi te kha sisehla, hitin netalam khalah lungrual vivonak ah in cangter hram sehla ti tla cu a beisei um zet pante ti. Cun, dan le dun kan nei ṭul, cule mi khua mi ram ah kan va hnaihnok lo ṭul ti vek tete maw ti. Pathian zaangfahnak in lungkimnak tete le lungrualnak tete le kan Laitlangpi lungrual tein dothlengnak awngmi nih ṭha tein kan ramte ah kan um theinak cio dingah nuam zet i kan um theinak dingah Pathian nih lam in hruai hram seh timi te kha run sim bet ka duh si aw. Ole. Si e, hman nasa. Khami si ko. Ziangahtile mi pinah a leng i sin kan si a dun yi ah le kan va um cuang lo i raldonak i va tel lulu pungsan in thei ṭheh pungsan in kan rel fawn i tuphan si fawn mi kha cu a ṭha lo lawlaw. Tikah, ziang ka ti ding. Thuhman kha cu kan theimi kha cu rel ding a si ko e. Asinain thuphanpi rori, a leng ihsin mai lam i credit ngah duh ruang i ti vek maw? Tu vun ti sehla ti, Zofa Journal ti vek tla kha. A cangan mi le a tuahmi ah kha CNDF cu raldo lawlaw lo in a ngan men cu. Khavek tla kha a ṭaphet tat tuk i, a mak lo tuk i, ral va tuangnak ah kan tel ṭheh, kan tuah ṭheh mi kha bawmawk ciamco kha a si ko cu. Cumi kha ziang ruangah so khati CDF le CNA kaihruainak in le Chinland Council ti lawnglawng ngan tikah cu, khami tla khi, Zofa Journal tla cu a tuphan lawlaw khi si. Cuvek kha lobby le media le khi lamṭang tukin kan va tuahmi kha a dik lo ruangah tu ah hi kan langter duh ve i a dikmi, kannih cu dik lomi kha kan kaa ihsin suakter kan tum cuang lo. Kan sung khal siseh, kan neh khal siseh, ziangvek kan va tongmi kha dik tein kan mipi nih thei seh, cuvek cuvek a si timi kha tuni tiangah CNDF nih hmun dangah meithal kan puah dah lo lawlaw, Falam ram luan ah meithal thawn tla kan feh dah lo ti vek kha kan si. Kan ziang ka ti ding, cuvek lakah thusual pipi puh awknak phunphun a rami kha cu kan hua lawlaw, kan duh lo lawlaw, kan mipi tla in hnaihnokter, remawk lonak tla a suahter. Cumi ruangah cu Pathian biak kan si, Pathian thei ten, thudik te le felfai ten kan kom aw hai ding timi te kha ka vun bet sisehla ti. Curuangah tu phanphan le a si lo lo i credit ngah duh ruang men i malte nan timi tu tla kan sim dingmi ah tla a lang pei maw cu ka thei lo i kan raldo dan le phunphun ah kha a let ṭuih tete tla kha a run lang vivo ding si. Curuangah ziangmi si a dik, neta ah kha nan thuphantermi kha a run lang sal tikah a reltu thotho ning zakza si cu. Mipi lakah le kan lang duh pawl kan si, fim awkter nawn, ca ka ngan thiam ve ti hrawng kan si ṭheh ko tikah cu mipi lakah lang ding thotho kan si ruangah thuphan hi cu mipi lakah darhter lo sehla ti kan lungrualnak ah Pathian kan biak kan vekin felfai ten fimvar zet te le thianghlim zet ten kan kom aw hai pei kan Laitlang hrangah a ṭha ding ti kha sawmnak thawn tla siseh, cun ralrin pek awknak tla siseh ti thuphan kan per hram lo pei ti kha ka run bet duh si cu ka lungawi e. Ok, nang i cimi te kha ziang ti te sin simfiang na duhmi um ma? Ani kha ziangtin ka hmuh dan ah ti advantage an lak i tute ka sim cia vekin credit kha, credit ngah duh ah kha kuat awk cingcing khami kha ziang ka ti ding, media hnenah a va thleng ṭheu, lobby hnenah a va thleng. khavek ruangah kha si lo lo kha a rak darhmi kha si ko. Ziangahtile, cuvek men ih, ziang ka ti ding, hmun hnih a si ko nain ral hmatuangtu le ziangmaw ah cu, cutin dodan ding timi cu an va telpi tlang ti. Sinain, run ralsak lam kha cu, CNA phuai kha cu an tam deuh ko e. Cumi si kannih kha khenah, ziang ah kha kan va tam ve deuh ih, cutin kha ral do dan a feh dan kha va si ko. Asinain, a poimi cu, ziang ka ti ding, CC lam malte credit lak an duh ṭheu tuk ruangah khami tla kha a ngaingai ten ti si le cu tu, KIA vek, AA vek ral do dan a si le cu ṭha ten lungrual ten an tuah thluh ding ih, himi cu mipi hnenah kan phuang ding ti tikcu ah spokesperson nih kha a run sim phuang leh dingmi khi si. Sinain cumi hlanah kha, cutin kan tuah, cutin kan tuah, anih cu ral do thei tla an si lo ti hrawng, cuti, kha a ra ciamco. Ngaingai ahcun, ziangmi pawl si thiamnak kan nei, ziangmi pawl si timi khi mipi hna cu an thei awk tuk. Zo pawl si sniper thiam, zo pawl si drone a thiam, zo pawl si hmainor ah a ral ṭha, ziangtin si an va do timi kha a lang ṭheh thotho. Curuangah lobby pawl nih thuphan phan ih, tlok ciamcomi le, a rak rami pawl kha, rak zum ding a si lo. Ṭha ten, netabik ih an run suah, tu tla an suah ko ding cu maw? Tu ih, min, ziang, media ih, felfai te tuah ṭheh hrih lomi pawl a um. Cumi kha, special rori in an run post leh ding. Cuvek caan ah kha thei fiang kan tum pei. Credit duh ruang ih kan thei zo ko cu, mi hrokhrawl pawl cu an ṭong le tla kan zum cuang nawn lo ih, an ṭong reromi pawl kha tu ah cu thuphan ah a cang zomi tam tuk kan hmu zo ko tikah ti khavek ruangah rak zum ṭheh hlah uh, rak zum ṭheh dingmi kha a si cuang lo. Thuhmaan cu a feh reromi parah mipi hna, hmun le hmun ah, hmu awk keukeu, thei awk ṭheh keukeu a si ko e timi te kha sisehla ti. Kheng cia maw? I thusutmi Aw, thawn. Si, si, a dik e. A dik. Cumi si tikah, aw, kan sel duhmi cu Falam peng la Kawl ralhrang kha kan va dopi ti kha si men ko nungmi khi Falam kan va humhim ti kher kher kha. Ṭul ih ṭul lomi kha, ziang ka ti ning, linglet zawng in kha ti an hmang ṭheu ih, khami si kha, khami te kha an ṭongfang kha ṭhin kan duh ruangah hitawk ah kan mipi pawl theiter kan duhmi si. Cumi tikah khan hrekkhat nih khi thuphan le phan loin pakhat te an theimi tu tahṭhimnak ah ka run sim duhmi cu kanmah CNDF ralkap lala sung khalah rawl khop lo kan ei ṭhi ṭha in kan ei ngah lo. Tiin an ṭong cu khami kha thudik si e, an ṭong rori ko dik ko. Cumi cu ziang ruangah ral do lai cu anmah tla an ti si. Ral lai cu nikhat ah voikhat hman rawl kan ei lo caan tampi si an ti. A ṭul ruangah rawl ei rawl ei man lo caan um. Cumi kha annih an phunmi kha a simmi ah le Kawl ṭong si le cu pio ro a hmaan ti kha si ko cu maw? A hmaan ma pio ya bu maw? A hmaan ma pio ya bu. Dah me pio ro a hmaan ti cu rawl khop lo kan, rawl kan khop lo an ti. Kan beidong tuk, rawl ei ning in pek lo an ti. Annih kha a pio hmaan si cu khami kha, nan a hmaan ahcun cumi kha si lo cu. Ral an do tikah cun rawl ei caan hman nei lo mi si. Cu ṭheh le an rualpi hrekkhat nih cu khavek nih khan hin hi men ta cu poi lo ralkap kan si si, nun hlan ral kan do ah khami rawl thu ih phunzai in kan si lo tiin kha mi hrekkhat nih an ṭong nan khami kha an rel duh nawn lo. Cumi a phunzaimi kha khatlam hnenah a von phunzai tikah khatlam pawl hrangah le kuatkawng mi sawh duh le mi bawtthlek duh hrangah le khami kha kuatkawng kha an rak lak lala. Sungkhat unau nih khami an lak ih cumi cia kha si kan rel duhmi kha maw? Curuangah a hmaan kha an sim duh lo na an piomi kha hmaan ko in kha a pio hmaan kha an hmang tikah cun ziang ka ti ning. Har zet ngai khimi cu minung kan si vekin khami kha Kawl thluak kan timi cia kha cumi kha si. Malte ka bet pei cu khami thluak kha hitin a um, ni cheusit kan do, vankau kan do lai kha. Kan mahamik phuai 17 18 kan sawm ih, sawm thei tawk kan sawm ka ti pei cu ti, kan domi a si. Inntek dinhmun lak in kha kan do ciamco ih, rilrawng in nan ret lo ding, kan sawmmi rori an rak si. Kan sawm i rilrawng in nan ret lo ding, khual sia kan cang pang ding so khaw, kan tamai a sia ding ti rori in tlang kan au. Cang thei tawk in ti, farahte kan si ko nain cang thei tawk in kanmah ṭawan si tiin rawl kan rak hawl. Atu kan ral do dan cu si lo. CNA kuttang pawl kha an ra i anmah sayik thawn an do si tu kha maw? Cumi si. Curuangah khai lai kan do awk dan thawn a bang awk lo. Tu i na timi online i ka ngai ngahmi thawn a bang awk men thei. Falam pawl, ramleng um pawl tla iangah kan tidai hman, khuat khat hman nan rak suah lo, rawl nan pek lo, bang i au ciamco, au lak men si ko. Khami ṭawan kan lak ding, rawl Falam peng miuh khan kan si ruangah in ra bawm pohpoh rawl kan lo do thluh ding timi thawn tu ṭum ah ral kan do lo. Tikah anmahte sayik thawn, anmahte ra mi thawn khami CNA kuttang pawl kha an domi a si. Khai lai MJ kan do dan thawn kha a bang awk lo. Cumi te cu sisela an theithiam lo mi tla um ding. Cunah kan mipi nih va feh in a khua pawl nih an a pek le hmunhma an rak rem ko, an rak tuahsakmi kha cu tampi um ko cu maw? Cu ruangah cun khami kha cu a thei sual lellel si ko, in vui phan men, in vui phan laklak si ko ti khan kei cun ka hmu. Ziah tile khami tiangtiang ṭawan kan lo lak ding tiin kan sawmmi cu si lo. Nain ral do ṭul ruangah an ra i mahte sayik bakin an domi si tu ṭum hi. Cunah CNA tla an ti ṭha lawlaw, ralhrang kan do tlang, lungrual tein kan do tlang an ti ṭha lawlaw. Cumi kha ka run sim fiang duh si cu, lungawi. Cu, hi cu, cun a phunphun an um ṭheh ko. Cumi kha kan thleithlak thiam lo ṭheumi kha mipi pawl kha nan thleithlak thiam duh lo mi maw, nan thleithlak ban lo mi si ti cu ka thei fiang lo i, cumi kha cu ciak ah la ka run ṭong ṭheu i mipi kha khavek kan um hnuai hni ringring ruangah si ti kha ka run rel duh i, cumi ah te himi ralkap thuhla thawn ralkap pawl i an aihramnak maw, an voice pawl tampi na theimi um ko nang, mipi nih khami kha i tawk ṭuanvo neitu nih an simsal ṭheu pawl kha, cumi pawl na experience pawl te kha malte in van hlawm bet awla te. A si, lungawi um khavek tete kha an diriamnak ah an ṭongmi si. Margaret nih a run ṭongmi le a run tarmi cu ngaingai cu mipi sawmnak si ko cu maw? Mipi kha khavek in feh hlah uh, nunau felfai zat le fala nih maw in vun sawm a si le kha a ṭha ve cu ti miphunpi ah ka ti pei cu, kan mipa pawl tlan hlah uh e, kan ram kilkhawi ṭul timi kha a va si ko tikah khami kha ziang ka ti ding, negative zawng in rak ti zawng in ziang ti cu, ziang ka ti ding, an thinlung diriamnak ah an ṭong menmi si. Ngaingai ti le cu zapi ṭang tik cu si, kan ṭang ṭul. Cumi kha in sawmnak i Margaret te ti cu online le an rak tham tikah mipi sawmnak i an rak ṭongmi kha si ko tikah khati hua dingmi le thil kha a si lo. Nain rak phit ti tu nih kha diriam zet in thil ti famin ti negative rak tuah i, CNO, CNDF tu ni tiang support lem lo i ṭong hman cu an um lai thotho cu maw? Cuvek kha a si ruangah cu ruat ciamco ding cu si lem lo. Nain miphunpi kan zapi tein kan ṭang ṭulmi, tu fang i kan tonmi rampi buainak, miphunpi buainak a si ruangah kan ṭang ṭheh ṭul timi kha thei sehla ti. Nesat kan si vekin kan luat pam ramdang ah kan tlan ti kha cu a si men ding nain tu tla Rangoon lam um laimi pawl khi caan run ngan i kan i Rangoon lam cu AC si ko an ti. Lamlam ah tu kha bus stand tin ah pawṭa an suai zo, a ṭhih thlang cuvek kha si. Curuangah rampi in a ṭhih ding. Curuangah dothlengnak lamah mino pawl hmuahhmuah kha dothlengnak lamah ka lut ding maw, ralhrang lamah ka lut ding, mipi ralkap ah maw ka um ding, mipi bawmtu ah maw ka um ding ti kha kan hril ding ni kha a cu zo. Tu Rangoon pawl tla khi nu le pa pawl, cangan thiam nawn rak ngan pawl kha nan fate an lo dirsak ni ah cu nan hni lem lo ding so kha aw, Rangoon kan dai zet ti kha a si nawn lo ding. Curuangah cu kan lo sawm si ko. Mipi lamah maw kan ṭang ding, ralhrang lamah kan ṭang ding. Pawṭa an lo suai thotho ding, tu an dai awk lamlam lo. Nan kuatmi hmuahhmuah an thi cupco. Kan rak do thei tuk. Taingin ta nehmi hmuahhmuah ral hriamhrei ṭha ṭha um zo. Kan i Falam peng tla cu ni pingya kha online ah nan hmu phah phah ka zum. Ni pingya ṭha ṭha thawn um zo Falam hman maw? Cu vek kan si tikah, kan dai mei mei lo ding, a rei le rei lo si men. Kan ruahnak ah tla cu Tuluk leiba le PR tuar lo si le cu lung aa ve mei ding i, 2026 hmanah hi NUG ni tla an hmio zet te, neingai i tungtattu ni tla an hmio zet. Pakhat khat cu ra suak ko ding, kum khat sung cu napin do awknak a sosang ding ti kha ralring cio. Inn sungah rak khum awk na so, nan ṭih hrut i nan ngam lo i miphun hrangah kan ṭang lo ding nan ti khal le CNO, CNDF nan rak soisel khal a si le pawṭa nan tong thotho ding i kanmah thawn ṭhi ṭeih kan tong awk tla si men thei ti. Yeah. A si sela ti. Cumi si ko, cumi kan sawm duhnak ah yang dang si lo. Anmah nih cu an tum lo e, ralkap ṭuan ding kha an tum lo. Sinain an duh si lo cu, lengah an suak i an vak, poimawh maw, innsungsang family ṭulsam mi ah poimawh, leng an suak, hna an ṭuan, thil an lei, khawm an feh, an tlung, an duh, an hrilmi si lo. Le online a lang hrih lo mi, betul dam mi pawl kha kan run peh vivo ding i maw? Awle, cumi hlan te ah khimi, mitute i, mino pawl ralrin ding timi ah kha, Rangoon pawl kha, a hmanmi si maw? Khimi Myo Dakung, Tawng Dakung, bus stand ah mi an kai hluahhlo. Cun nei awknak puai ah, phaya puai ah an kai hluahhlo i lunge tampi an kai zo. Rangoon kha a kangkai, a run ra, a ra rero vivo ding, pawṭa an lo suai ding timi kha, mizan ti ni a cangmi rori kha run lo, ralrin ka run lo pek duh hai si cu. Aw, cumi te sisela si. I tu hi raldo kan timi ah hei ni pingya hi, a ṭul ngaingai. Ni pingya kha atu kan ti vek an ti, hlanlai i raldo dan cu meithal pek, cerek pek i meithal le cerek kan lak i, cerek magazine ṭha deuh, tam deuh, cerek tam deuh kan keng si le cu kan hna ngam. Cumi thawn kan va do ding ti kha kan feh dan si. Atu cu ni pingya phunphun ra suak tikah veikhat ah tla ka rak sim dah. Tulai cu zungkhan te ihsin, tohmun in, drone thawn maw, computer thawn maw ti, na raldo san a si. Curuangah nunau te khal siseh, cathiam deuh, a ziang vek, mino te khal si le, ka virvat deuh, game lek ti vek tla cu kan i upa nih kan tluk lo cu maw? Tu tla kan run rel ding mi ah tel ding ka zum i, cumi kha, zungkhan te hman in raldo theih kan ti cu maw? Tu tla hi peng 6000 tiang duhtawk i ching i kap theinak kha tohmun si. Thingkung tang ten to men ding i kap men ding khi si. Cumi ni pingya kha Falam nih kan ngah si ko. Cucu, zirhtu ṭha kan nei ruangah si. Pathian nih zirhtu in ra thlak ruangah si. Cumi cu AIF pawl i zirhnak in a si. Cule ziang si a cang ti si le, nunau pawl hi an rak mak tuk cu, an sik a nging cu. Tikah ziang ka ti ding, mipa vekin zuk le hmuam le zu tla in lo deuh cu ti. Cutikah an sik win sami cengceng cu mipa nih kan tluk lo ṭheu. Curuangah atu tla hi, tuzan ah, video clip cu rem lo men ding ka, People Spring. Zuk ka lo piahsak, zuk ka lo piahsak ko, pei lo, hitin lai nga. Aw, si ngai na piah maw? Aw, zuk ka piah rero. Aw, si ngai. Khami vek tla kha a ngaingai cun, ni pingya rori si. Tohmun i game lek phai raldo khi si zo. Curuangah ral kan va do i ṭih ding ṭheh khi si nawn lo. Raldo dan phunphun a um, sniper, meter zaziat, meter thawng tel sa kho maw, an kap thlang. A cumi hrangah Malte, ka lo chut mi cia khan in Oh, sorry, na zuk piah mi thawn, a dang ka ṭong ngah si thei ve. AIF kha, AIF kha zo pawl kawm an si i, zo si an si, cu ṭheh le kanmah thawn ziang tin si pehparnak kan nei timi kha hmaisa deuh in van hrilhfiah ta awla, cule lawng kha mipi ta khan fiang deuh nang i an ṭuan dan kha kan rel leh nang. AIF cu, himi dothlengnak, leilung tlun i dothlengnak tampi, va bawmtu, khi ziang ka ti ding, ni pingya va zirhtu kha an si ko. Cumi kha Pathian nih Falam pawl thawn tongawknak caan in pek i in rak zirhsak tikah kan mino pawl, nunau tete, paruk lai kha thiam zetin an zirh ngah a si. Tuṭum i kan raldomi an va kapmi pawl kha nunau nauhak tete an si. Cumi pawl nih kha, ni pingya ṭha taktak in kan ngah zo. Cumi pawl kha anmah kutdai rori sikngingmi mithiam nauhak hi cu virvat ual ti an hrilmi rori in zirhsak ngah tikah kan thiam ngah zomi khi si. Himi hi menmen a si lo. Cutikah, ziang ka ti ding, khi, Ukraine le Russia lam i kah awknak hmanh i an hmang reromi khi kan hnenah a thleng ve ko. Cuvekin a settuai ṭha taktak thawn, mahamik thawn phunphun bawmtu hawl in, Falam, CNO, CNDF kha a ṭang rero ko timi kha kan mipi nih in theisak hram uhla, cumi ni pingya kha kan hnenah a thleng a si. Curuangah cu, ral va do i, hlanlai ah, ziang ka ti ding, kan va kap i khami thawn ka rawi lo thei lo ding i ti na piahmi cu piah ko awla. A setsat thotho. Aw, a setsat thotho. Kan va kap awkmi rero men lawng kha a si nawn lo. Khami cu nang maw kei maw ti thingphen ah rel i kap awk ciamco si ti, veikhat ka sim dah zo thotho. Ral thiam e ti e, ti, meithal ṭha e ti cun nang maw kei ti ral do i a tang i do awk cun an, RC pakhat, kei pakhat, RC pahnih, kei pahnih ti siar kha si. Tu lai san kha khavek si nawn lo. A si nawn lo ti tikah a ṭulnak caan cu hmang thotho. Cumi loin, sniper le himi, drone pingya hi kan ngah nasa si. Tu CNDF i a neihmi, kan nau le pawl zir ngahmi hi Kawlrampi hmanah hi, an hmang tuk hrih lo so khaw. Cumi kha kan ngah si. Cun suicide drone timi kha cu kan thiam cio ko, Kawlram ah tla an thiam cio ko. Khimi ah jammer kan luan thei lo ruangah MJ lai ah kan hmang zomi si, ralkap tatkung ah hnitcheuh sit kan rak kap lai ah kan hmang rero zomi si. Curuangah cun himi, AIF pawl a phuaih nih kha Pathian nih in rak thlak rori i, leilun tlun i raldonak tuah pawl i, an zirh vivo i phuaihpi rori an ummi kha an si. Cumi kha Pathian nih in ra thlak i anmah rori nih Falam ram rori ah in rak zirh a si. Cumi kha, mak lawlawmi a si. Cumi phuaih kha, ziang ka ti ding, nunau paruk te le ti kan sniper a phuaih le, khimi, drone a phuaih pawl kha nasa takin himi ni pingya kan ngah zo a si timi tla kan thei ṭul timi te sisela ti. Cun, cumi ni pingya ah kha telmi cu tu ah, CNA pawl i, chau se mama, sit se mama, le se mama ti vek, cun RPG ti vek, a siat i an hmang thei lomi pawl hmuahhmuah kha hmang thei dingin an ṭhuin ṭheh thei zo tu kha. Cumi pawl kha CNA pawl nih in ra pek i kan hmang, kan tuah thiam, kan mithiam pawl nih an tuah rero zo timi kha, drone pingya le, khami sniper pingya hi Falam hi kan niam lo lawlaw timi tla kha kan mipi nih in theisak uh. Asinain sumpai ṭul thotho khami kha, kan lei rero, kan kuat awk rero, kan tuah rero timi kha in theisak hram uhla timi te kha mipi hnenah kan lo ngen thotho, sumpai ṭul si timi te kha, vanzam tum pipi hman khuai theinak tiang hman kha Ukraine ah nan hmu rero ko ding. Cuvek pawl tla kha nitin Ukraine raldo pawl thawn tla settuai kan nei thei, kan sut thei, kan tuah thei. Sinain sumpai ṭul timi kha in theihngilhsak hlak hram hlah uhla, ni pingya ṭha ṭha hi Pathian nih in rak thlak rero ko si timi te kha sisela ti. Lungawi. Si, cu sisile cu AIF hi, international rori an si tikah cun a ol zong in Mirang kan ti pei cu ti. Cumi thawn Mirang an si ti kha a fiang bik ko. Cumi thawn ral kan do tlang i an ni pingya kha kan ngai. Ia, himi hi ziang ruangah a si. Kanmah hnen kherkher i an um i hmun dangah an feh lo. Ti vek te rel ṭha na ti maw? Maw, poi lem lo rel ṭha e. Pakhatnak ah cu, kei cu Pathian nih in umpi Falam pawl hi, Zianghman kan si ṭheu lo nain Pathian nih hi in umpi tiin ka ruat, pakhatnak ah sisehla ti. Pahnihnak ah cu hmun dangdang ah an vak ko. An vak ko. Tikah Falam pawl kan yuta dan le kan dik dan le kan raldo dan hi in duh ve zetin in zoh ṭha in ka thei. Tikah ti, tu ah hmun dangdang nih an sawm, an feh paih hrih lo cu ti. Cumi vek kha a um ve. Curuangah cu Falam pawl nemi khan, hlanlai ah tla Falam pawl cu wanṭhan pawl an rak hal si le nuam an ti hmaisa zet ṭheu ti vek khi thuanthu kan nei. Curuangah cu Pathian nih thinlung ṭhatnak te le diknak te le hiti yuta zet te mikom le ziang kan neimi parah khi anmah i personal thinlung in khi kan ralkap tete pawl thawn an kom awk ah siseh, kan ralbawi pawl thawn an kom awk ah siseh, in ngaina rori in ka thei. Cu tu tla midang dang nih an sawm khal si le an feh duh lo i ti. Cun an khualtlawng duh caan a si le ta ti. A cunah ka feh duh, cumi in lei sak uh, in ti in ngen ve. Cuti vek tiang tiang in kan nel awk zo tikah kha, ziang ka ti ding, in duhdawt ve ding. Ngaingai MJ lai sin an tel zo si maw? Ngaingai. Hmun dang ah an feh paih tuk lo cu. Curuangah cun Pathian nih in thlak rori si timi le Falam i yimi ne ṭha le kan mipi thinlung te hi Pathian nih in thluasuah ko si timi te kha run sim ka duh. Siseh, lungawi. Leng ai, leng ai ti vekin kan kai cu si lem lo pei cu ti. Leng ai phun khat cu si ko e. Sinan Pathian thu thawn sisehla ti. Satan leng ai si loin Pathian thu thawn sisehla. Lungawi nasa, himi kan thei dan si le cu sniper lam tla cu kan Laitlang ah sniper tu tuan ah khan, mizan ah khan kan CS nih a post mi ka hmu sniper kha kap nasa, meter 100 rori in thingkung lak rori ah maw, kap i tluk nasa, cumi zuk le drone rori maw kha, a zam lai mi rori, zam lai mi rori si ko, sniper in kap hluahlo i kan Laitlang ah kha vek thiam cun lo, Kawlram sung hmanh ah khami drone kap tlak cu an har zet si, tu KIA nih a kap tlak, cun KNDF nih a kap tlak i, cuvek tluk hrawng lawng khi, cun AA maw, cuvek tluk hrawng lawng khi an si tikah cun Laitlang ah cu kanmah himi AIF hohanak ihsin CNDF pawl nih an kap tlak mi lawnglawng hi kan hmu tikah, ka thei dan vek si le cu thuthup pate maw himi cu zan khat te vek ah ram an tawi paih le kan AIF thawn an feh i ralhrang pali nga cu an kap hlum le ro tiah ta ka thei, cuvek te thu leng vak maw, thu ngai si na thei maw cu ka thei lo i na thei le in vun ruah awla. Si e, sniper le yang si suicide drone kan timi kha cu ti. MJ lai sin kan hmang nasa tuk zo mi kha si tikah, yang ka ti ding an thiam lo lo si ko. Cule ani Mirang pawl nih in hohat caan ah khi cun an teimak fawn cu. Cule an uah tana rori an paih tuk. Tikah MJ lai kha zan vek khalah ziang hman cang thei lo, an lu hman tung ngah lo rori khan rak ṭhuat ringring kha si tikah an cawng thluh ve cu ralhrang pawl kha maw. Cutikah a sung ummi kha a lengah pawt ngam lo lo, an lu tung ve tein an lukhum pet si mai. Bumhupa pakhat tla a lu hiti va ti ve tein kha a lu, a lukhum pet lakin rak ṭhuat i a thi cu thi lo si mang. A nupi kha Laimi si betbet an ti ti. Cumi nih kha a rak sim ti kha si. Curuangah an cang thei lo rori ko kha an tuah thei. Ziangahtile kan neimi hmanpiang pawl kan kuatmi an si ko i ti. An ṭha tuk tuk rori. Sinan ka vun rel men ding. Hmun dangah an nei ko. Laimi tampi nih kan kuat vek kha an kuat ko, an nei ko. Asinan hi AIF pawl i hmang an thiam vekin kha kan hmang thei lo si ko Laimi nih ti. A ni pingya le a hman dan le a ziangtin, ziangtin ti kha a um thluh si ding. A kuattu cu kanmah kan si ko i kan kuatmi cu Ṭawngpai ah tla an kuat ko, a CC nih tla an kuat ko, Tidim lam nih tla an kuat ko, an kuat cio ko nain an hmang thiam lo. Cumi ruangah cu thiamnak a yi ci timi kha si. Cuvek khalah kan nunau pawl kha an sik nging zet cu, zu len in lo an fel tikah kha an let phiang cu, cuvek kha a um ve. Cule sikwin sa hmuh kha fel na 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 sik win sa tu pawl nih kha ni ping nya kha an ngah cak ti cumi te kha a um ve ruangah cu, tu tla cu kan dung ping nya tla cu kan nunau pawl khi kei cu ka uar lawlaw si ko. An singing ṭha ten sik win sa ten an zir ngah zo tikah, kan cumi kha ni ping nya timi si. Tu i kan hman bilu bihnak tla cu online ah tam tuk ko cu maw, Laimi hmuahhmuah nih kan thei ko. Cuzat kap thei, cuzat a tuah thei timi kha khi information an ngan cia thluh ko. Asinain an hmang thei lo. Kan ralkap, Lai ralkap hlun ti awk bik pawl nih tla an hmang thiam cuang lo. Ziang ruangah ni ping nya si ko. An nei ko, an nei ko, an hmang thiam lo. Himi ah ka ron lo bawm, cucu cuang lo ka ron bet duhmi cu, himi ni ping nya hi video ihsin an thlahmi tampi a um cio ko. Tu himi CDF pawl le EO dang tam pawl nih tla. Asinain tu kanmah i tu AIF i kan dung timi a thlahmi vek cakci bunker sung tiang i vong lut ke cu Ukraine le Russia sipuai lawngah kha khami video kha kan hmu thei cu. Tu cu kanmah Laitlang rori Falam ram sungah khimi bunker sung i vong lut mi maw? Tu kha AIF an vom tu rei lo tiah himi video kha quality ṭha deuh in kha kan ron thlah bet nang. Cumi kha um lai, bunker sung rori maw ti a vong lut, thingkung rak a pel, a vong lut nasa khami tiang kha cu Laitlang ah zohman an nei hrih lo, rori Kawlrampi sungah khami tiang in an nei ke, tampi an nei, an cuai i tin an zuk a pawh nan lettuai i an hmangmi ngaingai cia kha zohman hmuh ding um lo. Cumi kha si, kha uar umnak kha cumi rori kha si, cumi kha kan nei zo tikah cun hna ngam zet, cumi hrang a ṭulmi kha mipi nih kan thei ṭul, cumi kha kan lei tampi ṭul a khung lo lawlaw, khung lo lawlaw. Cunah tampi kan lei ṭul cu rak sumpai rak thaw uh, 4632395819 ah sumpai rak thaw uh timi kan lo ngen duh hlei ah, tuan i kan relmi thawn pehpar awk ihsin le tu i kan relmi thawn pehpar ihsin ka ron sawm duh betmi cu mipi ralkap lut ṭul kan lo tinak kha ziang ruangah si le tu i kan relmi kan ralkap numi pawl kha ral an do nasa tuk, sniper ihsin mipa maw meithal G3 kai, AK kai, cu pawl minung 50 nih ral hmai an va tawt i ral an va domi in a kha maw meithal thawn thazaang thawn domi le tu kan ralkap AIF maw tu which drone, sorry, sungmah tin Kawl ṭawng in cu sisehla maw, cumi pawl i phuai minung paruk te i an to hmun i ral an do i suicide bomb an mawng i an va fehmi i ral an do i maw, cumi an nehmi zat kha ziang tuk thazaang le an ṭuanmi kha a bang awk kan fiang zet ṭul. Curuangah ralkap rak lut uh kan lo tinak kha, ralkap nan lut ding, sidan nan feh, meithal nan kai ding i, bum lakah nan feh ding, nan kai, nan thi, nan kan lo ti rim lo, phun tam tuk um ti kha kan lo sim ringring mi, ziang mi si. Tun rau lo, drone department ah in rak telpi men uh, sniper ah, hla ral te in to men ding, zing te in hnachet nan ngai men ding, kap ṭul caan ah nan kap men ding, cumi men si. Cumi nan pei lo si le, rawl suangtu maw, technology lam tampi zir kan ṭul, nan thiamnak ah tam tuk kan ṭul, ralkap meithal kai ning teng teng kan lo ti lo. Meithal kai ning cu an um zo, meithal nan kai ral nan do paih lawng hmanh ah, cumi hmanh kan lo siang le siang lo um training ah nan qualify lo le cu ral hmai ah kan lo kuat hrimhrim lo ning. Nanmah in nan feh paih na cing i in dil hmanh ah ral hmai kuat ning mi ah hin nan cenmai i a ṭha ṭul. Maw, thusim nan ngai ṭul, thu nan thlun ṭul, cimi kha um le, cimi nan tling lo cu ralkap a lut men cu nan lut thei ning nan ral do ngaingai ah hi nan qualify cuang lo ning. Curuangah ralkap nan rak lut ning si kal le tuah ning tam tuk a um. Ralkap pawl ṭum i hnipuan cet ṭhit department tam tuk a um. A tam tuk e, sim le maw, cumi si kan rel duhmi cu, curuangah meithal kai i ral do ning ngaingai cu nan qualify maw, fight lo ning man kha a um lai. Curuangah nanmah nan rak tlung uh le rak lut uh ti vek men kha si lo. Chance tampi ummi sung ihsin kha kan fiang lo mi kha, malte ngai nuam lo a va sim hmanh ah kha kan fiang ning si tak ahcun malte kan sim awk ṭul zet si. Curuangah himi drone thu tla, AIF thu tla kha kan ron sut awknak kha si. Cumi ah, keimah ka ron simmi leng ihsin pehpar ihsin himi AIF thu le hmailam i kan project thu, vanzam kahnak project kan neimi kha tuzan ah cun himi thulu kan hmang lo nain, himi thu pawl thawn pehpar ṭheh si ko ning. Nangmah nih tuzan i kan relmi pawl khan ṭha minute malte a chung te in rak, a chung i maw, huap ihsin minute pahnih thum te van sim ta awla cumi ṭheh le question pakhat lo sut dingmi ka nei lai maw? Aw, awle. Si. Cuvek dinhmun ni ping nya san technology san kan thleng tikah hi kan mino tampi hi upa deuh hnakin nan thiam sawn cu maw? Curuangah cu hmun tintian ih ummi khal siseh, idea online in pek awk theih si cu maw? A thiam deuh pawl in zir awk ṭheh thei si cu maw? Asinain lettui ih thiam ngaingai, atu ih AIF vek, Pathian nin run thlak ka ti mai ih, cu vek thawn rei lo te zir uhla cu nan thiam cih ding cu theih cia si ko. Computer thiam cia deuh le nipinya lak cak deuh le technology kai tam deuh le, ka lo ruah hngai ding, ka fapa thawn, ziang si, pistol lei kan duh ih, kannih Maryland kha cu requirement kha a sang deuh. Inn ah va lei ih inn ah ret men kha ngah lo tikah, license ngah ṭul. Cucu kan va feh cu kei kha sumdawng lai ihsin, pistol le meithal tla cu ka tham ṭheu cu maw, kap cu ka kap ciamco cuang lo e. Asinain ka fapa cu ziang an video game an rak leknak maw thei hlah. Tuhlan ih kum li nga license rak nei cia pawl ih hmuipat ih ṭhuat vek khin ṭhuat ṭheh thei cu maw ka fapa nauta bik. Aw, ka rel duhsan cu lunge cu nan lak cak tuk, nan thiam tuk, computer nan thei, nan game ih nan lekmi tla a tak ih hmang ding tikcu thawn a deng awkmi tampi rak um ve. Curuangah kan mino pawl khami dingah kha nipinya tu vekah kan ṭul zat, kan miphunpi nih a ṭul zat lai ah hi kan lo sawm a si. Nannih hrangah vei li nga hi, kannih sunvu, zanvar, zarh a tel, a thla tel kan zir dingmi kha, nazi malte sungah nan thei thluh ding, nan thiam thluh ding timi kha, AIF pawl nih an lo zirh ngaingai si le cu nan thiam thluh ding cumi te kha cu a um maw? Cumi te kha in theihpi uhla, zungkhan ten, thingpi, thingkung tumpi daihnem tang ihsin ral a do theih ringring si timi kha, tulai cu, a tikcu ih zir in ti. Khami te ah kha kan lo sawm. Nan lut lo khal a si le an lo lak thotho ding. Tu ah ralhrang pawl an sung rero, an fehnak kip ah an sung rero. An lo lak thotho ding. Nikhat ni ni ah cu nan innsung sangka king rori an lo dir ding, nan ban in lo dir lai ding. Tu cumi cu a thleng cia lo hmang nan lo dir lai ding timi kha tu tla an dir awk tar ih cian phan in ti paisa an tlan awkmi tampi kan thei zo. Cumi kha paisa tlan awk ngah lo in ralram ih kuat ding rori ih nan sangka, coka, nan nu thawn rawl suang lai, rawl nan ei lai rori an lo dir leh ding. Cumi tikcu kan thleng ding timi kha ka run lo sim hai duh. Kan zaten mipi lamah kan ṭangkhawm hai ding. A tla tengteng ding himi, ralhrang hi a tla tengteng ding. A derthawm tuk zo a tla tengteng ding ti kha ka vun lo sim phah in ka lo sawm hai si cu. Ok. Sile cun, netabik question lo sut ning atu himi Falam ram ralhrang do awknak ah khan kan dung kha veikhat thi rori ah maw ralhrang pawl kha 30 lai an thi timi kha online ah kha kan thei. Khami kha kan pa pakhat si ve mi, doctor pakhat si mi, Pu Ro Dinga nih khan himi hi CNA pawl ral do an thiam tuk ruangah tivek lam zawng in kha hoi zawng in tuan ih ka sim vek maw? Krawng ih thu ngaingai kha a leng krawng lo ni kha an sim tikah khan taphet pik lawng in an sim ringring mi kha cumi cia kha a si. Cumi a thu ah hin ziang tin si, a thu fiangfai na thei mi um maw? Na thei mi um si len ziang ruangah si veikhat thi rori 30 leng, 30 lai thi ko an do dan pawl kha in von ruah thei pei maw ti? Ron lo sut tang. Si, mi tu kan relmi ah tla tel ih si, Doctor Ro Ding kha, neingan yi a ya, minang nuai ih thurel kha a hmang ṭheu tikah a fim zet ih neingan yi tla a thei tam ih, background a cazirmi vek tla kha rak ṭha zet ih cun experience tla a nei ti cuvek si thawn, neingan yi a run nang nuai kha a tum deuh in ka hmu. Ziangahtile khai ziangvek ral do thiam khal in ziangtin 30 lai kha ti an ril teptep theinak ding um lo cu maw? Curuangah tui ka relmi ni pingya kha si cu. A rel dan kha KIA ah an va zir ih ralbawi, CNA ralbawi pawl khi experience nei taktak ral rel thiam pawl nih Falam ram ah ral an do ih, duhtawk in ral an vun kham ih, mizan ti ni ah 30 le ti lai an hril men ih, cuti vekin ral pawl kha an cang, an cang thei lo, an kham ih, ral rel thiam takin an khammi a si. Tu hi ral an do rero, kan mipi pawl ṭang uh tiin kha hi nei ngai ih nang nuai tiin ka hmu. Cun a leng a si, kan ral do dan kha a thei cia a lo maw? A thei nain tu ih ka ti vek, propaganda nei ngai ih a tuah duh ih, khimi ruangah maw cu ka thei lo ih thuphan a rel ngah cu kha. Khavek kha si. Mifim kan si khal le thuphan kan rel le cu fim zir si mai, fim laka tio, mi buaitertu fim kha si mai. Cuvek kha kan hmang lo ding ti tunai in na sim ve mi, ka sim ve mi kha khami si ko. Thuphan tom tahlawt kha a ṭul lo. Cutin ka ti tikah CNA pawl ral do an thiam lo ka tinak si lo. Tu hlan ih tute na relmi G3, tio, AK-47, M16, a yang yang a phunphun tio, tu lai cu M1, M2, M3, M4, M5 ti. America tla cu M45, M46 si ta. A yang khami cu arsi pakhat, kei pakhat ka lo ti cu. Kan do awk ding, in kap ve ding, kan kap ve ding a si men cu. Ralrel na thiam khal le, malte na tahnak cu um thei ko. Asinain ril teptep kua sung ta tiang dawi kap timi kha cu a si lo cu maw? Thuphanpi rori a relmi si cu. Khi a pu le ka ti men ding i ti, CNA kha a ṭinsa tu duh tuknak pakhat a tel. Cule mipi kokhawmnak kha a tuah. Cumi kha a ṭongkam ah a lang tuk cu. Curuangah khami kha si lo. A hmettu kha, khai bom a hmettu kha CNDF si kha. Tio, kua sung ih mawng hluahhlotu pawl kha kan nunau tete pawl an si kha. Tio, IAF pawl ih an zirhmi nipingia kha an lungcimit ṭheh, buai ṭheh, ralhrang pawl lung aa ṭheh ko ih a hrual rerotu kha khai nipingia pawl kha si kha. A kap awk caan cu tampi ko e. Cumi ah cu arsi pakhat, kei pakhat si mai. In kap thei ve, kan kap thei ve, a ta caan um le kan neh deuh ding, in ta caan um le kan sung deuh ding. Cumi kha cu atu hlan ih meithal ih ral do awk dan kha si. Atu in nipingia thawn ṭhuat ciamco mi cu anih nih a thei lo ruangah a zumnak hmangin propaganda a tuah maw? Asilole a thei na cingin credit lak duh le nei ngai ih ṭongkam vek, thuphanpi per in a vun tuah maw? Timi kha a si mai. Ngaingai cu khai bom kha CNDF rori hmet ih puak darh thluhmi si. Tio, an do tlang ko e, an ti tlang ko e, hmaan ko. Asinain nipingia timi a um, nipingia kan ṭul ka timi kha, cumi kha kan hmang ngahmi si. Cunah an ril teptep thluhmi kha meithal ih dung, dung, dung kapmi kha a si lo. A tampi cu tel ko ding e. Asinain khati ih kua sung tiangtiang ih dawi ih va puahter ti vek kha cu CNDF lawng in nei si ko. Curuangah cu khati vek ih zum hmang maw, si lo le mi bumnak ih ṭong maw, credit ngah duh ruang ih ṭong maw timi kha cu kan Laitlang ah tawk seh. Ziang ka ti ding, kanmah lettui ah a ra lang sal ringring, thei sal ringring kha si. Laitlang ah minung mal tuk lawng kan um, raldotu tla cu a thawng ziang maw zat khi an si ko ih ṭawngpai miohpai in ti. Curuangah thuphan thu rel ih khi misuainak tuah tikcu kha a si nawn lo ruangah khami pawl kha cu a ti ve men si ko tin kei cu ka run phi duh ih ti. Sinain a lettui kha cu na nei le na share siangmi te um le na piah pei ih cu lo a si le cu felfai deuh ih an run piah, edit tuah ih ṭha tein an rak un ṭhuk pian caan ah kan mipi nih nan hmu leh ko ding timi kha sisehla. Sinain People Spring vek ah tla cu tawkfang tete cu a rak lang ti. Kawl media ah tawkfang fang cu a ra lang ko. Cumi kha CNDF nih nipingia thar a ngah vemi a si timi kha ka run sim duh si. Khati ih do awk ruang ih ril teptep mi kha a si lem lo ti kha ka run sim duh. A dik, a dik zet. Khami thu kha a ṭul a si le cun online ah tla kha a video rori kha maw? Khami minung 30 lai bum mi kanmah CNDF ralkap ralṭha nih a hmet ih a bum a puak lai rori kha video rori kha kan nei ko, kan ret ko. A ṭul kan ti le cu kan piah leh ding a si nain tu ah kan thupi bik mi cu ral kan do nang, kan neh ta nang, kan neh hnu le kha video kha kan upload nang cu lo le hi vek kha ṭul lo, ziang credit ngah rero kha ṭul lo, a thupi mi kha kan ṭheh suak ta ṭul. Curuangah mipi pawl nan hmuh duh ding ka thei ko, khami video tla kan nei ko, kan zoh ko, asinain online ah kha thuphan in, thuphan zawng in, hiti zawng in merh hrim mi thu kha um ruangah kan run sim fiangnak si maw? A video tla kan nei ṭheh ko. Aya, minung te an sim a si ti hman nan ruat ning a parh in an parh ih an pet ṭheh maw? Ṭha te record kan nei ṭheh ko. Cumi tiang kha nan dai te kan um men, nan thuphan simtu kha an tam ringring. Cumi ruang ih kan run simnak si maw? Lungawi zet. Ih pakhat le thotho ah ka run sut duhmi ummi cu ziang si ti le, tu bai te thotho ah kha an ziang zat mama ti tiang cu a hmin cu ka rel thiam lo, RPG mu pawl le khami, cumi hnak ih saihtu pawl tampi kha, khami kha ziang tin si kan ngah timi kha lobby ah khan hmun hnih in thu an rel. Cumi kha ziang tin si thuhman timi te kha te in nan sim thei pei maw? Si, thuphan kha a leng tam tuk ruangah ka sut rori ih ka thei ah a cang ka ti pei cu ti. Curuangah sim thei a si ko. Cumi si ko. Hmaisa ih ka rel zo lala kha tla. Zo fa Janel kha. A duh duh a rel ve, a duh duh a ngan ve, a duh duh a post ve ih, kan pi pakhat nih tla cu, ka huat tuk lawmmam ih, thuphan a per tam tuk lawmmam ih, a news ka hmu ve ten ka thai pet, ka thai pet a ti. Pitar kum 70 maw? Ka thai pet a ti. Thai pet tlak a si. Ziangahtile thuphan rori tuah tam tuk cu maw? Falam pawl huat ah a si ko cu. Sinain a ṭul lem lo. Ral kan do tlang, kan tuah tlang, letnet kan ngah tlang, ralhrang kan do tlang, bungyantu kan do tlang. Kan do tlang si, ziangah so credit teh ṭul, ziangah so bum awk ih credit lak teh ṭul ti, curuangah cu khami thu kha si ko, kei tla ka rel thiam cuang lo ding, mu tampi tum pipi ti aw, khavek kha a um hnuai hni si cu vanzam in an ra thlakmi rit taktak si. Khami kha minung a za tel deuh thaw ih phurh ṭulmi khi letnet ci pipi si cu. Cutikah an phur thei ve co lo, an lung a, cutikah cu khi an buai tuk tikah cu cang thei tawk in an thup ta. Cun ral an do awk ih an tlan tikah cu an va kilkhawi thei ve nawn ce lo. Cumi kha khi a tam bik an ngahmi kha cu ti, an do awk ih va long ngah, va tuah ngah timi tete, panga pahra ti vek tete kha cu a rak um ko e. Asinain a bawrpi ih an va lakmi kha cu khua pawl nih an hmu ih an simmi si. Khati ih an va do ih an nei, an va long timi a si lo. Curuangah khati credit lak ciamco awk ding ih buai ko ih tuah awk dingmi thil a si lo. Cumi kha ka sim duh. Curuangah cu an va lak hmanah kha khua pawl nih an bawm, an tuah, an ṭin, an ti, an tuah ṭheh. Cumi kha a si. Curuangah cumi nih a va do, CNDF hmin ngan duh lem lo, CNO hmin ngan duh lem lo ih a va feh ti vek kha si lo. Khami kha kanmai ram si vekin ralkap payat maw an sawm awk hai ih kan CNDF ralkap ho in an va lakmi a si ko. Cumi kha cu khua pawl nih an bawm ko. Cumi kha si ko. Curuangah khami e ral an thiam e, CNDF nih ral an do lo nain himi kan va long ngah e timi cu thuphan rori a si ko. Ruangah cu a dik, a dik cun khua pawl nih an thupnak an hmu. Cumi kha CNDF hnenah an ra sim. Cumi kha lungrual tein an va lak ko. Cumi si. Curuangah credit e, cumi e, bum awk ciamco ih tuah ding thil kha a tling lo si timi te kha a fiang ko ti aw. Aw, cutin si le cu mi coka sung ih an bungbel kheng le kho pawl hiti zawngah an re, khatin kha an ret ti vek hrawng i mi innsung thu kha va sim rero vek ciah kha si pei cu ti aw. A si e, propaganda an tuah i a ziang maw, news ah ka hluat hmaisa i kanmah ngahmi ah mipi nih ruat seh timi i ruat ruang i tuah ciamco mi men an si cu. Kha vek kha ṭul lo cu. Ngaingai kan do tlang. Khami news neitu pa cu Kawl pawl nih an timi cu pha ṭe in a paw ṭet de ti vek kha si pei cu tiah. An pha duhmi pawl, pawl kom hnen ruangah pha ṭe in a paw ṭet de ti vek pawl kha an si ko cu ti. An hmisa hmasa ka pai lo ruangah. In tek rau i CNO, CNDF kha a tel duh nawn lo cu maw? Kha tla cu a mak lo tuk cu. Aw e. Si poi ngai kan ti ko cu kan ni kan news hrekkhat om ang tawk cu Chin News, sorry, Chin Net, kan Chin Net tla khi kanmah lam khi ṭan zet i cangvaitu pakhat cu a si ve ko nain amah tla khi a caan le ziang ka ti nang CNA lam, Chin Net Council lam hmin tel ve lo in khi a rak ngan phahphah ve ṭheu tikah khan maw, khavek deuh tla si ve in anih tla kha malte khami thawn bangremnak tla tampi an nei ve ko i neta lam cu a thupi bikmi cu anmah kha thu felfai an thei lo ruangah si ve ve ko i neta cu thu an thei ding kha cu kan beisei zet i maw, anmah khi ziang ka ti ning mipi nih zoh bikmi le anmah lam tla news cak zet an si ve tikah khan mipi nih kan rak hmu ta ringring cu YouTube lam khalah siseh, Facebook lam khalah siseh kan hmu ringring mi an si tikah khan anmah nih khan thu tampi an tuah thei. Pakhat nih a tuah le cu pakhat tla minung cu na cin sik, makhan cin sik kha si ve tikah khan maw, khat lam zawng si le cu citu rah seng kha si ko cu kan citu mi kha kan seng rero le ning i pakhat nih mi ṭha lo na tuah le cu na ṭha lo an lo rel ve ning i cumi ciah kha si ve ko i a cang thei tawk le news a neitu siseh, ziarne a neitu siseh maw, reporter a tuahtu maw, a ziang vek nan va si khalah maw, khavek ṭaphet pik i thil nan tuahmi hi cu kap hnih remawk a duh zetmi dinhmun pawl hrangah khan siatsuahnak a suahpi ngaingai ti kha hitawk in kan run simfiang duhmi si ti kha in theithiam ruh ti kha a ṭul si le hmailam i a ra dingmi pawl lala khalah siseh kan run sim bet hrih ding i tu ahcun tu zan i kan thusuhdawkmi pawl ah khan minung pariat an tel, minung ziangzat an si ti vek kha cu kan rel lo le a ṭha mei ning. Mipi lamah suttu nan um pang si khan le in theithiam hram uh. Duh u yi zat cu ziang tak khalah kan rel lo ding. Cu ṭheh vekin anmah lam khal nih an rel lo hram kan beisei. Kanmah le mah cu kan thei awk nain hi vek cu kan rel le mipi hrangah thanaunak le kan ral pawl hrangah rak ready ol cia thei ringring dinhmun a si ruangah hi vek cu thil khawhmin le ti pariat an si ti vek pawl le khuina ah hmun location cumi pathum cu kanmah meetingnak sung khalah sudok hlah uh, sudok khal le kan lo let lo ding ti i kan rel catmi si. Mipi lam khal nih thu kan sut tinten ralkap minung pariat nan si, khui khua ah nan um, khuina hmun ah hmun nan um ti vek kha ziang tak hmanah sut lo hram uh ti kha kan lo theiter duh ti te kha in mangsak ringring hram uh la, meeting khalah sut lo hram sehla, ziang a te le US lam cu lakha ziang zat na ngah ti Mirang pawl cu sut aw la, ziang tak khalah na sut thei dah lo nang, thudang an lo her kual nang, lakha sut awk hrimhrim an duh, an duh lo Mirang pawl maw? An sim men nang, keimah kan company a kei ka lakha ziang zat ngah timi zohman kan thei awk lo tu sun ni tiang minung 70, 80 kan si. Kan thei awk lam lam ziang zat, na lakha ziang zat an lo ṭhan ti hmanh ah hi kan sim awk duh lo. Kei tla 10% in ṭhan hmanh ah hi 5% hrawng ka ti men. Khavek in khi kan sim awk. Hi thuhman kan khimi vangah kan rel duh lo. Hrekkhat cu kum sut awk hman khi kan duh lo lo lo. Mirang pawl tla kan duh in duh lo. Na kum kum bia si ti le khat hman aw ti men si ko. Nangmah te khat hman kum bia ka bang ti men kha si. Na hman zik te ti hrawng, na hman zik te, a hman zik te ko, a nai zet ko ti hrawng kan sim awk men cu ruangah kan thusut dingmi pawl tla kan ralring zet ṭul i kan sim dingmi khalah kanmah tla kan ralring zet ṭul i tuzan i kan simmi pawl hi a liam ciami thu pawl review nak kan nei i correction kan tuah timi kha in mangsak hram uh la, thlakhat voikhat hrawng maw hitin hi kan rak tuah ringring ṭheu ding. Cumi kha thla tu January, February thla a ummi sung, January le February thil cangmi pawl hmuahhmuah kha correction kan rak tuahmi si. A ṭul si le March tik le March thla cem zongah March thla sung i thil a cangmi pawl hmuahhmuah kha hi vekin kan run tuah sal ning. Cutin thlakhat voikhat kha kan nei ringring ning. Cu ṭheh le Laitlang i thuhla pawl thei nan duhmi pawl, ral thuhla pawl hmuahhmuah si le cu tu khimi CLF kan page thotho, CB page kha tawk ah khan va zoh uh a um. Cumi ah khan Kawl ca in tampi a um ning, kanmah Laimi zate thei thei ṭhehmi si ning. Chin himi page si ko, Chin thuhla lam aw te mi si. Cumi ṭhen tarin a ngantu pawl hmuahhmuah cu The Really Voice nih kha a nganmi si. The Really Voice nih thuthang hmuahhmuah kha a ngan i kha tawk ah nan thei ṭheh ding timi kha ka run lo sim duh i, paisa lut betmi a um i cumi kha kan lungawi zet. Punghman ihsin paisa in thaw ringring tu pel dah lo tu an si. Himi pahnih hi hmaisawng tan um zet thlang. Hmaisa deuh ah Panau hnen in dollar 50 kan ngah bet kan lungawi. Cu ṭheh le i tawk ah kan sumkilte nupa Pu Ngun Thawng Sum le Margaret Mawi hnen ihsin dollar 50 kan ngah bet kan lungawi ngaingai. Annih pawl le hmailam, annih pawl le hi tawk i hmin lang duh lo sayapa pawl siseh, tawk ah Maria siseh, Van Ro Sung siseh, annih pawl hi ziangtak hmanh ah pel em pel lo. Anmah vek minung hi team khat hrawng in nei sehla tawk me, ti tluk dinhmun si. Lungawi ngaingai, sumpai pel lo in nan thawhmi par in sungsang nan tuah ṭuannak Pathian ih let in lo thluasuah malsawm vivo seh. Ok, netabiknak ah Pu Sawm, nangmah ih rem na timi le sim duhmi kha run sim thlang awla ti. Awle, lungawi nasa, tuzan ra thlirtu le paisa a ra khontu kan lungawi ngaingai ih, kan Falam hnahthlak leilung tlun pumpi huap in ral buai lai kan si vekin feh vivo ding kan si, colh a ngah lo kan do vivo ding ruangah tu kha leilung tlun pumpi huap in kan tuah dingmi pakhat te, mi hnaṭuan nei hmuahhmuah ni khat fang khat timi kha kan run lo ngen ding a si kha. Cumi kha tawlrel rero lai a si. Cumi kha kan zaten kan rampi hrangah kan ṭang a si tinak ah hnaṭuan nei hmuahhmuah ni khat fang khat cu kan harsa cio cuang dingin kan ruat lo tikah ti kan raldonak le rei kan bang zet ko nain himi hi kan ṭangtlang ding tiin lungrualnak thawn kan tel cio ding ti kha kan lo sawm duh. Cun raldo timi kha tu kan rel tampi zo, ni pingya san a si. Thil kan lei thei, kan tuah thei a si ahcun ral neh lonak ding lamzin um nawn lo. Pakhat, jammer an ti a si le cumi kan theitu luat thei dan ding tuah a si ko. Bom hlun puak thei lo, bom sia puak thei lo, RPG hlun sia puak thei lo pawl hman kha hmang thluh thei si zo. Kannih kha cuvekin a um zo ruangah thatho za ngaingai si. Pathian nih phunphun in in bawm. Ralhrang, MJ hnu kan rel men pei ti, a thawk lam kha cu rei tuk zo tikah MJ sin tu ni tiang kan fehnak ah hi zo Pathian nih in kaihruai rero. A buainak kan tong, a tindan in kaiter, a phunphun in Pathian nih in tat. Tuah ni pingya thawn ralkap, mipi ralkap te fit taktak thawn, mahamik cak sinsin thawn in hruai vivo Pathian nih. Curuangah cu kan cak vivo ko. Cunah ralhrang lam kan ruat a si le Min Aung Hlaing kha ti, nei ngan ye ya in a sung rero ko. Tuah yang tin maw, ngingchian ye run ti thlang te, ngingchian ye run ti, zohman nih pom lomi, ASEAN nih khal pom cuang lomi hrilawknak tluang tein kan ṭheh an ti. Tu kha ngingchian ye an ti. NCA lai ta phuaih sarih kha an sawm thlang ti. February ni 11 maw, ni 12 si ta. Cunah Buchuk Yapi nih a puang zo. NCA kan tuah sal thlang ding ti kha si. Cutikah mipi pawl a zum in zum hlah uh, bumawknak tumpi thotho kha si. Cumi ruangah ngingchian ye kan ngah ding ti hlah uh. An rel rero lai ah bom in thlak rero thotho ding. Nan fale, kan fale tlawngkainak ah bom in thlak thotho ding. Curuangah khami reh ko, deal thei ni a suak ding, deal thei ni ah cu amah tein a ra leh ding. Kha NCA ti vek, hnathawng sit phuaih si pung ti vek kha cu a ngah theimi thil si lo ding i an tuah zomi pawl a si ruangah nan zum pang citcet pang ding timi kha phan um ngaingai. A zum awk tar i ngingchian ye a ṭha si ti, a nepi raw hrawng i khual tlawng i bawi pawl, ralhrang bawi pawl lakah thu ka va rel ve ti tla khi uar awk kan um lai cu. Cu pawl tla ka lo cah duh hngai. Va ti hrimhrim hlah uh, ramsiat suahtu nan si ding. Mipi aiawh vekin nan va feh awkter ding ih mipi aiawh nan si cuang lo. Tu ah khavek nan duh ceng asile cu Cian Khaing Yi le ralkap ralhrang ah lut lawlaw cumi lawng a tang. Cu lo ah hnaihnok hnehne kha a ṭul lo timi kha, tu a ra dingmi, Ngingchian Yi thu an rel dingmi ah hnaihnoknak a ra lala ding timi te kha, ka run sim phah in kan zatein kan ṭangrual ding, hmunkhat tein kan ṭangrual ding, kan sumte, kan neihsunte, hnaṭuan damtein Pathian zaangfahnak in kan ṭuan asile, nikhat fangkhat te kha suhbu kan lo ra zem ding, state tinah, khua tinah, kan hotu pawl, hruaitu pawl nih, suhbu te maw an lo ra pek ding asilole, khonawk dan te kha mai khua le remcang dan tein kha ro an rak rel ding ih, cumi tein kha kan zatein, minung 5000, 10000 in nikhat fangkhat te kan thlak asile cu kan ralkap khizat khi a thawng tel tla kan cawm thei, ei in har lo tein kan thlak thei ding, cerek an ṭulmi te tla kan lei thei ding timi te kha, ruahsannak thawn kan zapi tel thei dingin nikhat fangkhat te timi kha kan mipi hnenah kan ngenmi si. Kan zatein Kawlrampi hi kan neh tengteng ding a si timi kha thlacamnak thawn, kan thinlung thawn, kan sumpai thawn, kan ruahnak thawn kan tel cio pei ti kha ka run lo sawm duh hai si e.